Rov qab los hais noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ces qhov chaw uas tam sim no kuv tab tom sawv ntawm no ces yog tus choj lov na, tus choj lov uas Nyab Laj lawv ua tus choj no rau peb Hmoob mus no yom, tiam sis lawv nyuam qhuav ua tau tus choj no tsis ntev xwb ces nag los hlob heev, ces cia li muab tus choj no ua piam lawm na. Ces tam sim no peb cov Hmoob nyob rau sab Npaiv Xauv thiab Npaiv Npaim, ces kev mus los ntawd ces nws kuj Hmoob coob heev kawg nkaus na yom. Ces mus mus los los ces ib yam li nej tab tom pom tus choj ntawm no na, ces tib neeg mus ntau heev ces mus tsis tau rau qhov tus dej no nws tej thaum nqig lawm ces kuj mus tau, tiam sis thaum uas tsis nqig ces nws kuj dej tob tob heev na ces hla tsis tau, hla tsis tau hauv tus dej no, hla tsis tau ces yuav tsum taug tus choj no xwb. Yog li ntawd ces Nyab Laj thiaj tsis tuaj ua tus choj no ntxiv lawm, ces teb chaws lawv tsis ua tus choj no ces tam sim no ces peb cov Hmoob los koom ua tus choj no lawv muaj tsib yim los ua na, lawv muaj tsib yim Hmoob los ua tus choj no, tiam sis tam sim no ces lawv kuj muab zos rau ib yim lawm na, lawv muab zos rau ib yim saib xyuas lawm. Ces tam sim no ces lawv tab tom zov choj. Tus choj no mas yog ib lub tsheb mus dhau lawm mas yuav tsum yog poob li 5000 nyiaj na, 5000 nyiaj Nyab Laj na. Poob li 5000 nyiaj Nyab Laj ces thiaj li tau hla dhau tus choj ntawm no. Yog li ntawd cov Hmoob uas nyob rau ib thaj tsam ze ze ntawm tus choj no ces lawv pheej xa me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv lossis zoo tias me nyuam tseem niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv tej ces lawv muab xam los ces kuj poob nyiaj ntau heev ces lawv thiaj li ua tib zaug them. Yog li ntawd mas thaum lawv ua tib zaug them ces ib yim no mas them 300 txhiab nyiaj dollar, 300 txhiab nyiaj Nyab Laj tsis yog dollar na, thov txim hais yuam kev, 300 txhiab nyiaj Nyab Laj ces koj yuav tau mus txog thaum tus choj no piam. Tam sim no ces xyoo no ces lawv Nyab Laj kuj pib ua tus choj, pib ua txoj kev uas taug tus choj no lawm thiab. Ces tej zaum tsis ntev ces lawv yuav ua tus choj no lawm, tam sim no lawv twb ntsuas tas thiab. Tiam sis tus choj no mas ua tau los ntev heev lawm na, tau tsib rau xya xyoo no lawm os, ces pheej yog mus li no xwb rau qhov peb cov Hmoob kuj keej kawg nkaus thiab, lawv kuj ua tus choj no lawv tsis muab hlau ua tiam sis lawv kuj txiav ntoo los ua xwb, tiam sis cov ntoo no ces nws yog cov uas ib yam li tus ntoo no na yom, ces nws kuj yog cov ntoo uas zoo zoo heev na, cov ntoo zoo zoo heev ces nws kuj tau ntev heev li os. Ces tam sim no kuv coj peb ib tsoom phooj ywg nrog kuv peb saib, saib tus choj no lawv ua zoo li cas no yom. No, lawv ua ntoo li no na, lawv cog ntoo, lawv nrhiav cov ntoo uas txha ntoo coj los ces lawv muab ua ces lawv ntsia tas li no ces lawv kuj yuav cov xov hlau los rub ib yam li Nyab Laj ua choj hlau thiab ntag na. Ces lawv los rub los ua li no na, lawv los rub ua li no ces rau peb sawv daws pom li no. Ces lawv kuj muab ntoo coj los pua thiab ua rau kom tib neeg mus tsis ua cas thiab no na. Saum no los mus peb plaub tug los kuj tsis ua cas, lawv lub chaw zov choj ces nyob rau sab tim ntug ntawd thiab lawv sau nyiaj ces sau rau tim ntawd xwb. Es kuv coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los nrog kuv peb saib tus choj no nws li no na. Ces peb sawv daws nyob zoo, kuv yuav coj peb taug kev mus rau tom Pob Tsuas na. Sab tim no ces yog Npaiv Npaim na. Ces nyob rau sab uas tim no ces yog Npaiv Xauv na, ntawm no ces yog Npaiv Xauv, no ces yog. Sij hawm no kuv tab tom coj peb tsoom phooj ywg nrog kuv peb taug kev mus na. Ntawm no ces yog lub zos Npaiv Xauv na. Txoj kev no thaum ntej lawv yeej ua kev dub thiab na, tiam sis ntev ntev ces kuj piam tas lawm ib yam li kev av lawm xwb na. Lawv kuj ua tej lub tsev zoo heev li na. Txoj kev no mas yeej phim heev li, ntawm no ces yog lub zos Npaiv Xauv na. Lub zos no mas yeej nto moo lug rau qab teb qaum teb li thiab na. Peb cov Hmoob ces lawv nyob taug ob sab ntug kev no na. Nyob raws ntug kev li no, txoj kev no thaum ntej lawv kuj ua zoo heev os, tiam sis tam sim no yog nws twb piam tas lawm. Tsis ntev thiab ces lawv kuj yeej rov qab ua dua txoj kev no lawm na. Txoj kev no mas phem heev li na. Lawv tsheb no mas tseem yuav mus txoj kev no thiab mas nyuaj tiag tiag li. Nim no lawv koom ceej tab tom tuaj ua txoj kev ntawm no na, lawv tuaj ua qhov koom tej nyob rau ntawm no. Lawv kuj tab tom pib kho txog ntawm no ntag na. Ces txoj kev no kuj phem phem thiab ces kuv ib txhais tes lawv tsheb ib txhais tes thaij xwb ces nws tsis zoo saib ces kuv coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv peb los saib tus choj lov ntawm uas peb no thiab. Dhau ntawm lub zos Npaiv Xauv no txoj kev yuav mus rau Pob Tsuas mus rau Npus Caaj Ka Rooj Npoo ces nws yog taug txoj kev no xwb es qhia peb ib tsoom phooj ywg sawv daws li ntawd xwb na. Yog kuv ntsib peb sawv daws li no xwb rau qhov kuv lub tsheb no ces yog tsheb mus kos xwb na, tsheb mus kos xwb ces ib txhais tes lawv tsheb xwb ces yeej thaij tsis tau rau qhov kev kuj phem phem heev na. Ces kuv kuj los ntsib peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb na, sawv daws nyob zoo na. Mam li sib ntsib peb sawv daws dua.